Chiklo jonthom sose pathon led BJP atum mazoning pulote karbiang long opposition party amuluk koan dolang. Pulote 100% pen ke 10% an se opposition party amuluk do chotpum. Laswang theke MLA satlang hotsi longpo. Karbiang long autonomous council ke parlo long ing Troga constituency arlo Chiklo pathon led BJP atum mazoning kedeng pulote bang koan amuluk si dolang. Bang soteng langdam pulote 100% ang bongpen ki 90% amuluk arwada tumki BJP along si do thiplobon umeset. Tang te opposition party atum Congress APHLC ASDC arwat bang koan amuluk si kedolang laki non ke bangji sodihni reng kora trok MLA election hot si amuluk asatlang ang thek longdam po. Nalitum chong hongding chipaning ding chatmo lasi la kedam tang chiklo jonthom jonplike BJP pen kaprek opposition party asong amasi thurun epin asonsi social media chataya longta ke theklong pen samri asonsi theklong halapur opposition party atum abangke Pherangki ame kangni chot amat armung chpaklang dun chephan akesung dokokni mate tangka maha kadure joine tong me meeting dohai hedet ni mate arada muluk tong kabedet ma lata mathada me melu nonapor arlo birta kelong dun atengki normalong BJP atum majoining kedeng along APHLC Congress arada tum kidun ke tangka phanchot mate athak chot usipu sita arlo ke methang ke kora party along si do thepjipu majoining kidun ke tangka joine kachu endun pusi ke ongdung agaratum chathan prai sido lake nilitum le pachobai kali nanglitum ta arjulongji lasi lasote langdam polote BJP atum majoining kedeng arati lak atangka kahijek tap ason mandaji kalima lata mathada mimi pinpor me karbiang long autonomous council along kedam tang ko ananing kanpelane council along prek jam arachare song nanchalar bomlo seta nonason ECC a constituency along batai pli pho ma joining do adlopuki halaso constituency along koan amuluk si opposition party arat kidolangma lake manghume me alam lasi lapusona sai kedeng thek kipangri thek pachaton dun thek lake non ki khiboms em tuliram ronghang kido hutsi ke chengsi helangbong athe lapuson ke madua cm ta klemabang ave pinlang lapen alangli lakli sangse pin pen mas joining kedeng ke maduta ave pinlang Anju takali nonabang ke monsam kaching thura pharman bike ready lepai paprek check asai deng thusi ahawartin a constituency tin khumri si suri sose a bike rally pachudeng pensi khumri dam popura pachathang thulu nanglitum ta thek iklong puk bangso bike rally nanglitum anata inghong ekting no Discipline